Takalon ka 18 thon ka Aceh dalam perdamaian. Peue atra na tinggai? Peue atra na tinggai? Seharusnya geutanyoe tokoh hari ini, geutanyoe nyang na ulée di Aceh, pakai ulée droeneuh untuk membuat satu persatuan dan kekuatan yang kokoh untuk Aceh. Nyan seharus jih payah taseumike deungoe. Cuman nyang ramé uroe nyoe kan partai droeneuh. Nyan hana peue icah nan gum dua. Ilôn nyang hak lôn sampaikan, lôn sampaikan. Nyang masyarakat bék lé meupeuleubô. 18 thon ka lheueh damé, peue atra? Nyoe karab meulayi lom. Siateuk nyang bimbéng ulama, na nyang jak sajan ulama poto, ha, ulama nyoe sajan lôn. Ulama nyoe geudukong lôn. Bék lé tajak libatkan dalam hal nafsu droeneuh. Droeneuh mempunyai nafsu yang memang ambisi yang luar biasa.